ជំរាបសួរខ្ញុំបាទពិសិដ្ឋស្ថាបនិករបស់ភីអឹមរីដឺស៊ីហើយខ្ញុំគឺជាអ្នកបង្កើតកម្មវិធី ក៏ដូចជាកិត្តិយសនៅក្នុងការផ្តល់ជូននៅភាគទី 2 មានច្រើនមែនទែនហើយជាក់ស្ដែងប្រធានបទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសេចក្តីស្រឡាញ់គឺជាប្រធានបទមួយដែលជាទូទៅមានការពេញនិយមនៅទូទាំងសកលលោកមិនថានៅក្នុងប្រទេសជាតិកម្ពុជាមិនថានៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅសហគមន៍អឺរ៉ុបឬក៏នៅអូស្ត្រាលីលើវគឺជាចំណែកមួយដែលមនុស្សចង់បានបាទគឺជាអ្វីមួយដែលមនុស្សចង់បានបាទដូច្នេះហើយបានជានៅពេលនេះខ្ញុំមានឱកាសនៅក្នុងការធ្វើ ខ្សែវីដេអូឡាយម្ដងទៀតដើម្បីផ្ដល់ជូននៅភាគទី 2នៃ ដោយអលោកសុខបានដឹងហើយការពីម្សិលមិញខ្ញុំបានបង្ហាញជូននៅបញ្ហាមួយចំនួនដែលកើតមានឡើងនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារក៏ដូចជានៅក្នុងសង្គមទូទៅជាទូទៅកិច្ចការដែលប៉ះពាល់ទៅដល់ទំនាក់ទំនងមិនថានៅក្នុងក្រុមហ៊ុនទៅក្នុងក្រុមគ្រួសារគឺបញ្ហាមួយសំខាន់តើតើមានរឿងលុយនៅពេលដែលអត់មានលុយគ្រប់គ្រាន់បាទស្វាមីភរិយាអាចមានបញ្ហាជាមួយគ្នាក្រុមគ្រួសារអាចមានបញ្ហាឬក៏មានក្តីកង្វល់ ហើយនៅក្នុងក្រុមហ៊ុននៅពេលដែលมันមានថវិកាគ្រប់គ្រាន់ក៏អាចជាបន្ទុកអាចជាក្តីកង្វល់ដែលធ្វើឲ្យមានបញ្ហាមួយចំនួនកើតមានឡើងបាទដូច្នេះហើយបានជានៅពេលនេះបាទខ្ញុំនឹងធ្វើនៅការបែងចែកដល់ពិសេសមួយតទៅជាមួយនឹង Love Strategy ភាគទី 2 បាទអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យអរុនសុខបងប្អូនយើងមាន ឱកាសនៅក្នុងការចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការបែងចែកនៅខ្សែវីដេអូនេះបាទខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនយើងសូមជួយ បាទជាច្រើនអ្នកបាទរាប់ពាន់អ្នកជាង3000អ្នកដែលគាត់មានឱកាសនៅក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រដោយសារវាគឺជាចំណែកមួយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំសប្បាយចិត្តហើយខ្ញុំជឿថាអរុនសុខបងប្អូនយើងក៏សប្បាយចិត្តដែរនៅពេលដែលឃើញអ្នកដទៃគាត់សិក្សារៀនសូត្រហើយគាត់ទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ចេញពីការបាទសិក្សារៀនសូត្របាទអញ្ចឹងនៅពេលនេះបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់បងប្អូនយើងដែលបានកំពុងនឹងแชร์នៅខ្សែវីដេអូនេះហើយ សូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនយើងដែលបានចូលរួមនៅក្នុងការសិក្សារៀនសូត្របាទសៃភួងជម្រាបសួរបាទវុទ្ធាបាទសុកណាបាទសុភ័ក្របាទជម្រាបសួររចនាបាទជម្រាបសួរពីភ្នំពេញទៅបាទអ្នកភ្នំពេញជម្រាបសួរអ្នកភ្នំពេញអ្នកភ្នំពេញអ្នកកម្ពុជាសូមជម្រាបសួរអ្នកនៅកូរ៉េហើយជឿថាមានបងប្អូនយើងមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកមកពីសហគមន៍អឺរ៉ុបហើយក៏មកមានអ្នកនៅផ្នែកអូស្ត្រាលី ຈັ່ງជម្រាបសួរបាទអស់លោកសុខសៃបងប្អូនយើងដែលកំពុងតែទស្សនាបាទប្រធានបាទរបស់យើងនាទីនេះគឺតទៅជាមួយនឹងសេចក្តីស្រឡាញ់បាទតទៅជាមួយនឹង Love Personality របស់មនុស្សបាទសម្រាប់អរុនសុខបងប្អូនយើងដែលមិនទាន់បានសិក្សាបាទបន្តពីចប់សាយវីដេអូ Live នេះទៅបាទមើលភាគទី 2 ចប់ហើយខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យមើលត្រឡប់ទៅកាន់ភាគទី 1 វិញដែលខ្ញុំនិយាយអំពី
personality nei totul ban personality love personality 5 chumnoch dai manuh mien ba jeung trou yol dang ampi love personality dambei jeung tveu ka bompeing te tam chumnoch chumnoch chot bop puok kwot ba mon chang te jeung aich prae pe vlieng jeung prae kamlang kai kamlang chot chran pantae jeung totul ban nei ka kao ko sra ru ko ka salai pi kwot veng taich ba doichnah jeung trou saksa ampi love personality personality របស់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់ដើម្បីឲ្យគាត់ដឹងថាយើងពិតជាស្រឡាញ់គាត់បាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់បានប្រើប្រាស់នៅយុទ្ធសាស្ត្រមួយច្បាស់លាស់ទេវាអាចធ្វើឲ្យយើងមានការគេហៅថា mismatch បាទយើងអត់ស្របគ្នាហើយចំណុច2ដែលធ្វើឲ្យ relationship មានបញ្ហាបាទទោះបីយើងធ្លាប់ស្រឡាញ់គ្នាល្អល្អប៉ុណ្ណាក៏ដោយដោយសារ love បាទទំនាក់ទំនងដោយសារជាទូទៅសេចក្តីស្រឡាញ់បាទ love វាពាក់ព័ន្ធជាមួយ emotion ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគេហៅថាអារម្មណ៍អញ្ចឹងអារម្មណ៍ស្មើថាវាអត់ស្មើគ្នាទេពីមកពេលទៅពេលអារម្មណ៍របស់យើងគឺបាទបាទវាឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវរៀបចំយុទ្ធសាស្ត្រថាតើនៅពេលដែលសេចក្តីស្រឡាញ់របស់យើងវាធ្លាក់ដល់កម្រិតនេះតើយើងរៀបចំយុទ្ធសាស្ត្រយ៉ាងម៉េចបាទហើយនៅពេលដែលដល់កម្រិតនេះយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងជាទូទៅអ្វីដែលស្មុគស្មាញបំផុតនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងគឺ love បាទដោយសារតែ love កើតចេញពីអារម្មណ៍បាទអារម្មណ៍របស់យើងមានការផ្លាស់ប្ដូរដូច្នេះហើយបានជានៅក្នុងកម្មវិធីរបស់ពួកខ្ញុំភាគច្រើនបើខ្ញុំឌីហ្សាញភាគច្រើនគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការគ្រប់គ្រងនៅអារម្មណ៍បាទ emotional mastery តាក់ទងជាមួយការគ្រប់គ្រងភាពភ័យខ្លាចការបង្កើតនៅភាពជឿជាក់បាទបង្កើតនៅទំនុកចិត្តលើខ្លួនឯងបង្កើតនៅភាពច្បាស់លាស់នៅក្នុងការកំណត់គោលដៅបង្កើតនៅអត្តសញ្ញាណជីវិតរបស់យើងដើម្បីឲ្យយើងក្លាយជាមនុស្សម្នាក់ដែលពោពេញទៅដោយភាពជឿជាក់នៅក្នុងជីវិតបាទអញ្ចឹងសម្រាប់អរលោកសិស្សបងប្អូនយើងនៅទីនេះបាទសូមជួយ click share ដោយសារខ្ញុំនឹងបែងចែកនៅយុទ្ធសាស្ត្រមួយដែលល្អបាទជុំ8ចំណុចដែលអរលោកសិស្សអាចយកទៅប្រើប្រាស់ធ្វើឲ្យការតំណងនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារស្វាមីភរិយាបាទជាមួយនឹងកូនជាមួយនឹងឪពុកម្ដាយជាមួយនឹងក្រុមការងារបាទ boyfriend girlfriend បាទប្រើបានទាំងអស់អ្វីដែលខ្ញុំបែងចែកគឺមានអត្តពលទៅលើការប្រើប្រាស់សម្រាប់ជីវិតជាក់ស្ដែងអូខេបាទអញ្ចឹងតើអ្វីទៅដែលជាកត្តាដែលធ្វើឲ្យក្រុមគ្រួសារមានបញ្ហាបាទក្រុមគ្រួសារមានបញ្ហាកត្តា2យ៉ាងបាទទី1គឺ love strategy ដែលយើងប្រើទៅវាខុសពេលយីក៏យើងប្រើទៅវាខុសជាមួយនឹងអ្វីដែលមនុស្សចង់បានឧទាហរណ៍ដូចជាការពីម្សិលមិញខ្ញុំនិយាយអំពី love personality ចំនួន5បាទទី1មនុស្សចូលចិត្តទទួលបាននៅសេចក្តីស្រឡាញ់តាមរយៈការប្រើប្រាស់ពាក្យសម្ដីបាទទី2តាក់ទងជាមួយនឹង quality of time បាទហើយបន្តមកទៀតតាក់ទងជាមួយនឹងគេហៅថាការផ្ដល់នៅកាដូឬក៏អំណោយបាទការប្រើប្រាស់នៅពេលវេលាការប្រើប្រាស់នៅតាក់ទងជាមួយនឹងគេនិយាយថាផ្នែកមួយដែលសំខាន់នៅពេលដែលយើងធ្វើការជាមួយគាត់គឺយើងចាំបាច់ត្រូវចេះសម្ដែងនៃការស្រឡាញ់តាមរយៈការថាច់បាទអញ្ចឹងមនុស្សយើងមាន personality នៅក្នុងការទទួលបាននៃក្តីស្រឡាញ់បាទផ្សេងផ្សេងគ្នាហើយដូច្នេះយើងត្រូវដឹងយើងត្រូវរៀនយើងត្រូវសិក្សាថាតើគាត់ជាមនុស្សប្រភេទណាគាត់ត្រូវការក្តីស្រឡាញ់តាមបែបណាបាទអញ្ចឹងនៅពេលនេះអ្វីដែលខ្ញុំនឹងផ្ដល់ជូនគឺតាមរយៈការប្រើប្រាស់នៅ strategy ចំនួន8ទៀតដើម្បីយើងទទួលបាននៅសេចក្តីស្រឡាញ់ទទួលបាននៃការរាប់អានភាពស្និទ្ធចិត្តស្និទ្ធនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារដោយសារទី1ដូចខ្ញុំបាននិយាយនៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់យុទ្ធសាស្ត្រខុសធ្វើឲ្យតំណងក្រុមគ្រួសារមានបញ្ហាបាទទី2ដោយសារតែ memory នៅថ្ងៃអតីតកាលរបស់យើងឧទាហរណ៍ថាយើងមាន memory អត់សូវល្អដែលរួចហើយយើងយក anchoring បាទ anchoring គឺយើងចាប់យក memory ណាមួយការចងចាំណាមួយពីអតីតកាលរួចហើយនៅពេលដែលយើងជួបគ្នាយើងនៅឃើញអតីតកាលមួយដែលអត់សូវល្អបាទរួចហើយយើងបង្កើតអារម្មណ៍មួយខឹងអូថ្ងៃមុនគាត់ធ្វើអីមួយអត់សូវល្អជាមួយយើងខឹងគាត់បាទថ្ងៃមុនគាត់ធ្វើអីមួយដែលទ
ຈັ່ງຢືງປ້ອມນໍາອารົມໃນເພດໃດຢືງອັດສະບາຍຈິດຢູ່ກອດໃນເພດໃດຢືງຈູກອດຢືງບັງຫານອารົມໄດ້ຄັງຫຼືກໍອารົມມັນສະບາຍຈິດຈັ່ງ 2 ការបែងចែករបស់ខ្ញុំបាទយុទ្ធសាស្ត្របាទយុទ្ធសាស្ត្រដីស្រឡាញ់បាទដែលខ្ញុំនឹងបែងចែកដល់ពេលនេះគឺមានចំនួន3 Tí mũi cứ ta mà đi ạ Ca tầm đẹp tầm nồng bà Ca tầm đẹp tầm nồng Và thêm số bằng nhạc sẽ chỉ làm sao ông lấy Bà Communication Communication mình lấy dạng mạch Bà cứ dương trời Bọn hai Nơi ở rộng bật Bà đi dương đi giấy Dương hiên bằng hai người làm bao nhiêu được về để dương làm lỗ và dương từ bằng hai tháo thằng này nhưng mà làm lỗ nhưng sập bài chết và bản thân chỉ dương làm mình sập bài chết dương từ bằng hai cột và chân dương từ open và cả thằng này nó bao nhiêu cùng lẽ liềm dương từ bằng hai từ cá bịch tụ bầy dương mà dương má cứ dương từ vậy ở trả lẽ cho mùi khía và cùng lẽ liềm và chỉ tụ từ xoa mấy phe gì ở vậy để sinh khai một phát cứ nơi về để dương tầm lọp có họ con còn nâng lên cả khăn sầm bài mùi dương chân dương tới bậc hai nơi ở mùi đại cái hai thà open communication và ca tầm đẹp tầm nông bài chung hồ và bài chung hồ đã bởi con đang ở bì ở rõ mùi dương hay con có bậc hai nơi phiếp bài chung hồ bậc nơi cách ca ở rõ mùi con đã còn bình chung dương đối chứ nấy dương miên ca xả lãnh thì nhạc ca này khẳng và hay tìm bí và bà thì biết cứ theo tôi chú muốn respect bà nơi về đại dương ba chục ho chú muốn cái bà nơi về đại dương ba chục ho chú muốn cái này dương thua ca tầm đẹp tầm nông và có đào y phép smart trang chú muốn cái này dương ai chiến mong đào chú muốn tìm bì cứ dương miền ca cà rốt cái này bà nơi về đại dương cà rốt cái này dương xả lạnh nhà ca này khẳng bà chân chưa đến thoa mà đà thì mình được dương tra ca cà rốt tra ca ca ao dùng lại thì bà chân xóa mấy phía gì cồng ca nghe bà bị xét đổi nơi nông PM leadership code of honor bỏ dưng call value bỏ dưng cứ dưng respect each other bà và to mà tiết bà thì bấy cứ đã to cho mùi năng quality time bà đổi một sao lòng anh đái cứ đã to cho mùi quality time bà mới đây tha đã về để dưng cho bài phê về lên cho mùi kia dương pha về lên chung mùi khnếp và có đoàn sở tập hiệp và dương cộng nơi chung mùi khnếp rồi hay dương cho tụ xa dương mơ như dây khnếp dương mơ bộ khnếp ở trong mà đây thả nâng phê nâng dương ọt focus và dương ọt bắt đầu và anh chân đời xa sẽ đây xa lãnh ở quay đây xong khác khi dương pha về đô nó bày khẳng định và đôi cảm thi khlát nâng phê đại khi nhông ai nẹ chô rùm có thua sẽ cảm phê mà chân nuôn tụi bây con mình dây biệt xa lãnh mà mắt có con mơ một cái tay một plan bà quạt hack này bà quạt hack này đời xa tay quạt express love tam giác emotion tam giác feeling để chỉ exercise mũi để chúng ta để practice mà nè cho room hay mình exercise chỉ tra để nè cho room chúng mình cảm thấy nhóm có tay để thở từ tam cái này norm là bọc nhóm bà ao con tra eker wow đôi chút bà GNA eker bà เพรอดบ่าอคุณจ้าบ่าอคุณจ้าสําหรับการโชว์รูมบ่าให้สมอคุณพ่อได้สําหรับบ่าวๆเจ้าได้บ้าน
cùng ta chui xe được sai video này hay xong chui bật to ca xe và chạy đồng lề bật to tiền bà nên bới bà ở con trang sản phẩm cà chua uống bà chân ở con trang sản phẩm cà bài chạy ở con trang sản phẩm cà đó chỉ comment hay ở con trang sản phẩm cà chua uống khởi than ở bên này miền này bài chạy lâu từ đó bà sản xuất này chiến hay ở con trang bà chân dương dương bật to đó chuẩn bị chỉ bốn chuẩn bị chỉ bốn từ sản chỉ thì bốn cái tàu chỉ bốn nâng Love language, bà phía xa này cái đấy là anh. Bố cứ dựng tới sập xa là ta đại cu được bọn dương, bà đại cu được bọn dương ta quạt cho chất pra, quạt cho chất ở dương pra biệt dạng mạch lạnh. Love language bà quạt đang quạt chìa một nửa phụ phết này, bà nè khát, ọt xí chồi, bà cái này dương bị trù dương ấy còn làm với còn trù chân này chân này khác còn tre ca cái thạch còn mà chân lùm lom được nông ca từ tua ba là rong được đây sẽ lái xin xin nè bà này khác tre ca pra nơi về với li bà con đại quân phim ấy này khác giờ ông pi ở tây tre ca này đây sẽ lái này khác giờ ông pi đây sẽ vân ba này khác giờ ông pi này về ba chập bon ấy này khác giờ ông pi ca sắc xa hiền sâu chúng lớp làm với dương trời sẵn sàng và mình chẳng thấy dương trà khóc vì ai miền bàn hà và thì tôi tỏ một tiết được quyền để phát vì lớp làm với chỗ một đó thì bạn cứ anchoring bà anchor bà anchor tập vật tất sẽ được anchor nhé bà đại dương tài để an xa bia môi đại một bà cứ anchor bà anchor được gọi anchoring ông mà tha và song xoa mấy phe gì lập tụ bây dương đẹp đặc biệt phe cho mùi này du hao dương ai bà xua đi nửa pe pe lá đại bông chập ram sờ lạnh ô lược đi mùi bà ở con nâng rồi chẳng tới rồi thấy kháng say xua quanh bông an dây kháng say kháng pro xua tha ta ôn chập ram sờ lạnh bông lược đi mùi được pe là rồi ai còn được khơi vì thay đổi hiện nay trở lại hay là bên chúng ta bong sự vẻ mềm bong mẹ cặp cái giá bài mềm chân dương trời anchoring như ca chấp vô nơi phật ca bây giờ tây là ca đài bóng ca đòi miền được đây trở lại chân dương trời rụng lật nơi memory lo ba đôi chân hai bàn chỉ sụp hẹp mình có liên ai tình bán tạm địa ca chậm nay lùi ba đã bày đa lên nơi cái lại lo từ nhà một hộp chăng anh rồi có từ cái lại nam mũi đàn miền phía play và sốp hẹp mình có cái ai dây thay ai tình bạn và tam địa ca pra lùi cả ở trong tư đài bàn tay mình tình bạn rồi phía rồi thì cứ tình bạn ở trong này nam mũi chắc đôi nhầm dây chắc dương ai tình sốp hẹp mình có tam địa ca đàn sang chúng muốn cầm cua sa chúng muốn farm mây chúng muốn câu nằm bay bằng cả nơi good memories và bằng cả nơi cả trong trăm lõ lõ được bên đại dương miền tây hai mùi nía bà đó ta hàm về rồi thấy được hơi nơi bật ca đại dương thọp đa lê được bật ca đại dương thọp bà tại nam mon nam chúng muốn nghe chứ thưa dương miền lõ là quên bà ok nhưng lực thực chất ai bom bồn dương chui xe bằng to sầm rạp ca bà chạy bọc nhóm wow bà nè nơi sọc cái chỗ mỏ trang ngày này bà nè nơi xã rồi mới bà nè nơi xã cùng một lúc hay bom bồn nơi khang Kore bà lục sòng bát bà ở con trăn bà chín đàn ní bà lục đàn ní bà ở con trăn bà cá châu rùm tây sơn nữ rệt rệt ní hay bom phôi nhôm xây tiết bà sôm ở con trăn bà cá châu rùm bà chim biệp xu lục rùm bà chim biệp xu thằng lộc thơ vinh bà ở con trăn bà cá châu rùm tây sơn nữ hay nhôm chưa tha sai video bọc nhôm miền ắt tháp bây giờ miền tầm lai sản phẩm bom phôi hay ca cho rùm bóng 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 ca lực ca dược với đến trong bàn bài trai dự tập pra đâm bây ở chí vật rồi bảo lộn xây tụ bàn ở sức phẹm bằng cốt cứ chia cả ta chụp rôn cứ chia ca lực thực chất ở khí nhóm và ca pra với đến trong bàn bài trai dự tập pra nâng trong trại chí vật
អាជីវកម្មឆាជីវិតការងារដើម្បីបង្កើតនៅប្រាក់ចំណូលឲ្យបានច្រើនគឺជាកត្តាជំរុញឲ្យខ្ញុំប្រឹងប្រែងអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែធ្វើបាទបាទតែពេលនេះខ្ញុំអាចទៅធ្វើអីផ្សេងដែលសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំអាចទៅគេខ្ញុំអាចទៅអានសៀវភៅខ្ញុំអាចទៅមើលអីផ្សេងបាទខ្ញុំអាចទៅប្រើប្រាស់ពេលវេលារបស់ខ្ញុំធ្វើកិច្ចការផ្សេងប៉ុន្តែខ្ញុំជ្រើសរើសមកចែករំលែកដោយសារតែខ្ញុំមើលឃ
nhom đại sa tại vị trí chấm đại mũi đặt phơi ao một nốt chỉ tra hơn ba rùm theo lục xoay đại cặp bông theo sơn á nâng bom ôn dương xây tiết đạo lục xoay nâng bật to nâng trong cả bài chạy sai video đi đầm bài quan miền đồng cát nâng trong cả sọc xa liền sâu đầm bài do vây đại nhom bán bài chạy giờ từ ăn được quan không trả chịu vất thưa ơi chịu vất bỏ quan từ tu ban được phiệp mà sọc la từ tu ban được phiệp chụp chì ba con trai pizza ba và the five love personality cứ miễn sản phẩm khăn và chân nhóm lực chất ở dưới tay ăn vọt bà sao bắt là em ở gơ được nói xa ok bà dùng bà nói xa tới rụp hiếp mơ bị chùm ngay tới nhưng đã profile nó chùm ngay bà thọt bị chùm ngay tới mơ tới ốc đăng thà bà rõ rì con rì nhắn nhóm hai thầm đó bà tâm bất xâm bát bà phụng xâm bát cứ chìa nà rì tê bà chẳng ở lâu xây bóng bóng nhiệm xây tiết công cho làm đôi khi nhau bà ok chẳng công cho làm đôi khi nhau với nhiệm lực thực chất anh ngày ra bạn đã rụp đôi số phan chứ nhưng mơ tới đăng mà đã rụp đôi vì sao mơ tới đăng mà bà chẳng số bát bà ai đã rụp ở chúng ban tinh máu đang bay gặp mọi nhóm cho làm bà khi nhóm cho làm bạn ấy gặp mọi nhóm xây tiết cho làm bà nhóm xây tiết cho làm xây lâu rồi bà chúng ta còn chưa làm và chỉ là phơi ta cú phơi dạng na ao không cùng cùng sao mình phải mình có lời bàn chưa làm và đi rót tam tan nở vậy để nhom bàn trái và hơi nâng ở vậy để nhom bàn bàn trái cà phê sơn mình và file love strategy để nhom bàn trái cà phê sơn mình và chân xôm chui sắc xa ở vậy để nhom bàn trái cà phê sơn mình và dường như ta ở vào tới từ tour bàn để phim và đi chụp ra này và bà áo con bong rọt thá bà áo bong bong chăn thà mà sau chia sẻ bong chăn thà đã bán cho room đó chỉ comment bà happy to see video live bà áo con chăn thấy nhóm happy to see you are watching the video bà áo con chăn bà chân dương mình to đồng na tới chung mối liên tiếp đời sai dương nơi miền bay chung mối tầm khăn tiếp theo tới chung mối nâng love strategy đại nhóm bài chạy để quên đi bà tam bất miền chưa được sát chỉ chăn bà áo về được nhóm bài chạy lại cái nào chia chung này đăng chỉ chưa được sao, bản thân nơi psychology chỉ tra hơn tiền đại cả lấy khác, chấm này mà chấm nốt nhưng mà ai praban nhưng mà ai bài chạy ban được không cảm thì bài video live video xong bây tại dương chăm bách từ chụp cái này dương chăm bách từ tour ban được cả bóng vật mũi to lắm bà bản thân chỉ miền ca chơi chơi này bà xong bây giờ tam sky tam ấy đủ thọ đôi chia được pelic cho cổ phong tại thưa ca cho môi nâng bóng ôn dương chia sẻ cần chia nè video nơi xa đoạn làm đấy cứ dương phơi conference call đại dương chia sẻ long nên tôi vinh từ máu chấm dương miền ca chia sẻ tổ bà ca từ mẹ từ nón to là miền tây hay miền màu tại cả nam miền từ tây vì ở sài miền bắc sơn phía mà rồi phía đối bằng tái tu bây giờ nè ở quay được nhóm bài trai viên cứ chia dương xa là ô mỗi đại bóng ôn dương ai dương tập prapra mà nhóm sống sủ bà bọn ôn dương phẩm bán nét đại ban cho cam thi bọn nhóm cà phê và sao mạnh bà sông không bắt đầu kháng trọng bà bọn ôn dương phẩm bán nét áo lô xây nạc lát đại ban cho rùm tù sân nạc sai vì tàu love strategy đại nhóm bán trái cà phê và sao mạnh bà phiện tí mũi bà sông mà sửa xe không bắt đầu kháng trọng bà nhóm đang tham visa bán cho bà hãy đạp xem xây tiền bán cho chân bà sân chị bán cho xong chui comment đây khăn khăn tha yes I watched the video last yesterday bà chắc xong chui comment đây khăn khăn bà sân chị bóng bồn dưỡng bàn từ tu bàn là ca sẵn sàng đến sốt ca phì bà sân mạnh bà nhóm xong ở chia sát nhóm dô tất nhằm bằng tích để xa mẹ làm thả thêm sổ cổ bà chân xong chui comment đây khăn khăn xong rạp nẹ đại bàn cho room được không ca sẵn sàng đến sốt ca phì mà sao mạnh bà bác nhung của công ta dùng đai nơi cái đây giờ lành cho mỗi cửa này
khnhom dang tha khnhom trâu ka ai ba da pe da khnhom me aram tha srei tak khnhom trâu tae pdal oi khluon ai na vai da khnhom chong ba okay ba ao khon chran ba o mi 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 ba khnhom cha o ariya ba cha khnhom ko ban chou dai lu kru ba okay ba ao khon chran ba sombat ba yes I did ba proceed ba yes I did ba chandra yes me too ba ah bong mong yes yes I was okay ba khon chran ba ne da ban chou som chuay chlai top neu khang kraom dabei oi khnhom dang pu oi khnhom chang dang da sa khnhom dang tha o avai da khnhom thua tae mien payauj ba avai da samkhan jeung trau su khluon ai ta chivit bos jeung pi mu thngai te mu thngai mien payauj samrap ne datai a on ba samrap khnhom ka thua trong kamrat chiphiep ruh neu khluon ai ban pa sa hai ta avai da jeung trau thua keu thua samrap ne datai samrap bong boun jeung chiep chun rum chiep doi khnia ba tu bai ba ne pe ni tu bai kot nơi sọc cầu bà nhà kha bà cọt chuẩn chiết ấy xây xây nơi sọc cầu của cọt của bông tai từ tu bà nhà kha sạch sạch điện sổ kinh nghiệm tam tụm rung nơi khnông ca xây dựng phơi tam địa ca châu rùm nơi cảm thi bà hay nhà kha có cọt trong ấy kinh bông vật bà tu bài cọt nơi na hay cọt chỉ chuẩn chiết ấy dương của bông tai miền cạn khnông ca chuối và sang được bên kinh nghiệm của bông tai riêng trong tạ tay khuôn ảnh restructure the Piseth Kham I am restructuring Piseth Kham to be an international coach and mentor ba chang khnyom kom kompong tae restructure khluon ai ao khlai te che international coach chang na pe ni jeung kompong tae riep cham ao khlai te che estate online estate men nei tha ne mru phiek chran ba nyei pi real estate to tae men pteah men apartment men dai men thli jeung cha tok che pteah che sambai ba che real estate pantae samrap khnyom ba hai nang kru bos khnyom ba kru bos khnhom mneak ne pe patchaban khnom ma khae khtum online program bos khot ba rob lien dollar ba kamthi muoy dae kot kompong tae luu oy puok khnhom mneak ba khtum 4400 dollar hai khnia patchaban 1000 neak chol hai khnom ma khae kot prien jeung ta 2 dong hai ma khae mneak tha ma dong ma mao jeung 2 mao ma dong ba chang ma khae 2 mao ba chang hay គាត់ឆាយើងបាទសរុបទៅក្នុងមួយខែគ្រាន់ក្រុមពួកខ្ញុំប្រមាណ1000អ្នកបងចូលនឹងខ្ទុំប្រហែលជា1លានជាបាទអញ្ចឹងក្នុងអ្វីដែលគាត់ធ្វើគឺគាត់បំលែងអ្វីដែលគាត់ដឹងអ្វីដែលគាត់ចេះឲ្យខ្លះទៅជា estate បាទមានន័យថា online estate បាទអញ្ចឹងនៅទីនេះអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងទៅធ្វើគឺ restructure ខ្លួនឯងឲ្យខ្លះទៅជា international trainer is not international coach and mentor បាទឥឡូវយើងកំពុងតែដើរទៅហើយហើយដើរបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបាទវាជារឿងមួយដែលខ្ញុំបានដើរសម្រាប់ខ្លួនឯងបាទហើយនៅពេលថ្ងៃនេះដោយសារតែយើងមានព័ត៌មានមួយចំនួនដែលចាក់មកគាត់នឹងមកធ្វើជា speaker នៅប្រទេសជិតខាងយើងបាទមានចាក់មកមាន Richard Branson បាទផាជាខ្ញុំនឹងទៅហើយចាំមើលសិនបើសិនជាវាប៉ះពាល់ទៅដល់ការផ្ដល់នឹងការបង្វឹកដល់បងប្អូនយើងនៅស្រុកខ្មែរនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនៅប្រទេសផ្សេងផ្សេងទៀតប្រហែលជាខ្ញុំអត់ទៅឬក៏ខ្ញុំកំពុងតែធ្វើការពិចារណាហើយខ្ញុំក៏ចង់ទៅជួបចាក់មកមិនជួបមិនទៅប្រជុំជាមួយគាត់ទេគឺទៅស្ដាប់ទៅរៀនពីគាត់បាទមានចាក់មកមានរីឆាប្រានសិនបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានអារម្មណ៍សប្បាយគួរសមដែរបាទអញ្ចឹងសម្រាប់លោកស្រីបងប្អូនយើងដែលកំពុងតែទស្សនាបាទបងប្អូនម៉ាណែដែល ready ដើម្បីសិក្សាចំណុច3បន្ថែមទៀតបាទយើងនៅសល់3ចំណុចទៀតបាទបាទបើសិនជា ready សូមសរសេរនៅខាងក្រោម I am ready បាទបាទសូមសរសេរនៅខាងក្រោមបាទទោះបីអរលោកស្រីបងប្អូនយើងនិយាយថា ready ក៏ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថា wow អរលោកស្រីបាននិយាយថា ready បាទអញ្ចឹងសូមជួយនិយាយថា I am ready បាទអូខេបាទគាត់ថា I am ready បាទ yes បាទអូខេបាទពី3ដាក់មកទៀតបងដើម្បីឲ្យខ្ញុំមានកម្លាំងចិត្តបាទអរគុណច្រើនបាទ I'm ready បាទអូខេអរគុណច្រើនបាទ I'm ready អូខេអូខេអរគុណច្រើនបាទ Yes I'm ready អូខេអរគុណច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបដូរទៅមួយទំព័រទៀតដោយសារតែបាទត្រូវសេ3ចំណុចទៀតដើម្បីបង្ហាញជូនទៅដល់អរគុណបងប្អូនយើង
Bà lớp strategy ti pram bui, ti pram bi, ti pram bay. Bà chân nhung tạc mong chứ. Bà dự đồ sang. Bà dự đồ sang. Bà dự tố. Dự đồ sang lớp. Bà tố. Ok. Bà chân ti pram bui. Ti pram bui sống khánh. Dream and goal. Mean it how much? Bạn mean it how Swami Pair Year Rico Krom Krosa, Yung Trang Mean Go Dai Room, Yung Trang Mean Kadays of One Room. Man I tell Swami Jump Furney, Ba Pair Year Jump Furney, La Pay Jump, Not to Not About You, at Dai Chokney, Ba Jung Yung Trang Mean. Mean dream room kia, nhưng ta mean goal room kia. Và đồng bây giờ dương mean sụp hẹp mình còn. Và chúng tôi dương khơi đại cụ ở chiều cam phía trên đại nhóm dương cùng rù tám đối Tony Robbins có thua chung mùi phía dưới bà con. Và thi hào cơ thua chung mùi phía dưới bà con chung mùi Michelle Burr. Và Michelle Burr tăng bí trang people đồng bố có thọc nhà email mà bố nhóm bình xa đập bên dương thua cam thi tệ thông cam thi bố con. Và hay Robert Kiyosaki chung mùi Kim Kiyosaki. Và hay chỉ tu tới những khi bất thiện đây bỏ xa rồi làm đấy chỉ tu tới nơi về lại bà xoa mấy khai chia bất thiện tập đấy bà phải nghĩa khai chia the first lady hay chẳng chỉ tu tới cứ còn support cái này bà chẳng dương mơ xung bay tại Steve Jobs phải nghĩa bà con nơi bị cai nó cứ support Steve Jobs bà hay Bill Gates phải nghĩa bà con nơi bị cai nó cứ support Bill Gates ở lâu từ đó còn phơi cái caro nên là không foundation là bà con. Chắc là vậy là xâm khăn ở trong bài tiên của mối dựa tựa sân này cả một cao ở mấy cái đây sẵn lành rồi viên kia đừng kia chân bàn ở đây nhiều mơ khơi nè đại quạt phơi rùm kia chứ tụi ta quạt sẵn lành kia quạt rộp an kia quạt quạt rút đây cho mối kia bàn và quạt ra cho phép mình cột bà chân trong bài tiên của mối xâm khăn cứ dừng từ miền nơi cái đây sổ bánh dừng từ miền cầu đai rùm kia nên không chú vật bỏ dừng. Bà ti bạm bì cứ dừng lớn hãy study together bà. Bà chân learn and study. Bà learn and study là tí này cứ together bà. Đôi quote mũi là bọn lúc sợi Robert Kim Kiyosaki bà. Kim Kiyosaki quạt dạy tha couple should learn and study together. Hay bọn chẳng tha bà đã quạt bạn cho YouTube phá nhau quạt inspire cho mỗi quote nâng mẹ tên. Hay khơi quạt cho mỗi phẻ dìa bà con quạt sắc xa cho mỗi khí nha quạt thua cách cài cho mỗi khí nha bà chẳng lâu. Bà chẳng sống khăn mẹ tên nơi bê đài. Nếu bây giờ xoa mấy phía dìa sắp xa đến sâu cho mùi kia dương miên phát nát cầm nứt dương miên chùm đại tăng, dương miên cất tệ bẩn đất, dương miên tù xa nào bị xa dùm kia dương dây phía xa thì mùi bà cầm hỏi mà nè dây chơi mà nè dây sẽ nằm. Nếu bây giờ dương dây khó khăn nế bà mà nếu chú khăn nế để xa đến dây phía xa khó khăn nế bà để xa ớt dùm kia từ vinh tầm màu bà same dream bà I'm ready same dream the success of man or woman it has something behind ba ok kon chran ba vot tha ba vot tha jeung nou khmeik ku ta mien dream pi lai tau keu phasa men ten hai nyom ob osato dai vot tha chap daam choul kam thi thom thom lo lo do che YouTube pa nyo hai ngai mon khoeng vot tha somdai ka chap aram choul dei knong master 2 pa nyo ba wow ba da luen men ten. Hãy đưa cái này dùng bằng một tháng trong play chia International Real Estate Consultant. Bà nhưng chưa tháng goal đến ra một tháng lươn mệnh tên. Bà lươn mệnh tên. Hay vì sao nơi bê là dương thua ca còn mạnh chung mùi nạ là bầy là bầy. Đói xa nơi bê ní cầm bông ở vậy để dương cầm bông được phớ dương đa ở tới đâm bầy dương còn mạnh. Bà tam bất tăng bì master bọc nhóm nơi rúa bà master bởi lâm tán. Dương có thua bị phía xa, chơi chơi trong bi can chơi Mark Henry. Và
Richard Advisor របស់លោក Robert Kiyosaki តតមួយ Real Estate បើសិនជាគាត់នៅរស់យើងអាចអញ្ជើញគាត់មកព្រោះអីកាលហ្នឹងយើងបានពិភាក្សាដោយសារយើងចង់ធ្វើ Real Estate នៅស្រុកខ្មែរហើយគម្រោងហ្នឹងយើងនៅតែធ្វើដោយសារយើងមានដៃគូដែលគាត់នៅរស់អញ្ចឹងយើងនៅបន្តធ្វើបាទបាទអរគុណច្រើនបញ្ញាបាទអរគុណច្រើន Hi teacher I live in my dream បាទបាទវាជារឿងមួយដែលសំខាន់បំផុតដែលស្វាមីភរិយាក៏បីសិក្សាហើយរៀនសូត្រជាមួយគ្នាបាទខ្ញុំឃើញបងប្អូនយើងដែលគាត់បានសិក្សារៀនសូត្រជាមួយគ្នាទោះបីនៅក្នុងកម្មវិធីណាណាក៏ដោយខ្ញុំឃើញថាគុណភាពនៃជីវិតរបស់ពួកគាត់ក្តីស្រឡាញ់របស់ពួកគាត់មានទំហំធំធេងបាទគាត់ជួយគ្នាបានច្រើនបាទបន្តមកទៀតបាទចំណុចចុងក្រោយសម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទសម្រាប់ភាគ2ដោយសារតាប៉ិតមានច្រើនបាទនិយាយចំទៅស្វាមីភរិយាគឺជារឿងមួយដែលយកចាប់បាច់ត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសិក្សាដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងរឿងទីដែលធ្វើឲ្យបញ្ហាគ្រួសារកើតមានឡើងរហូតដល់បែកបាក់គឺsex and money បាទអ្វីដែលខ្ញុំបានចែកនេះវាដោយប្រយោលបាទនៅពីខាងក្រោយផ្នែកលុយផងផ្នែកតើតូន love តើតូន sex ផងចំទី8បាទទី3នៅក្នុងក្រុមគ្រួសារស្វាមីភរិយាត្រូវមាន rule បាទយើងត្រូវមាន rule បាទយើងត្រូវមាន rules ឬក៏យើងត្រូវមាន code of honor បាទយើងត្រូវមាន code នៃក្តីស្រឡាញ់របស់យើង rule វាជាចំណែកមួយដែលឧបមាថាដបនេះបាទដបពីរនេះបើសិនជាខ្ញុំចាត់ទុកដបពីរនេះបាទជាស្វាមីភរិយាមកថាអានេះគឺជាតំណាក់តំណងមួយនេះគឺជាតំណាក់តំណងមួយបើសិនជាខ្ញុំយកទឹកបាទរែងក្តៅក្តៅចាក់ចូលក្នុងដបខ្ញុំបិទឲ្យជិតបាទក្តៅល្មមអត់ក្តៅរហូតដល់លួយហើយក្តៅល្មមហើយបិទឲ្យជិតរបស់ខ្ញុំក្លុកខ្ញុំក្លុកអឡូសៃអាចទាយមើលដល់ពេលដែលខ្ញុំក្លុកខ្លាំងតើដបមួយនេះមានស្ថានភាពបែបណាទឹកក្តៅគួរសមខ្ញុំក្លុកខ្លាំងមែនទេក្លុកហើយបើសិនជាកម្រោមនេះខ្ញុំបិទអត់ស្ូវជិតមាំទេតើមានអីកើតឡើងចានេះនៅពេលដែលខ្ញុំបិទចិត្តហើយខ្ញុំក្លុកបាទអានេះអាចផ្ទុះចេញមកដោយសារវាផ្លាស្ទិកបាទអានេះអត់មានបញ្ហាទេអញ្ចឹងនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារគេនិយាយថាអ្វីដែលធ្វើឲ្យស្វាមីភរិយាមានភាពចិត្តស្និទ្ធជាមួយគ្នានៅជាប់ជួនជាមួយគ្នានៅរឹងប៉ឹងជាមួយគ្នានៅក្នុងគេហៅថាតំណាក់តំណងគឺយើងត្រូវមាន rule យើងត្រូវមានច្បាប់សម្រាប់ក្រុមគ្រួសារឧទាហរណ៍ដូចជាខ្ញុំជាមួយនឹងភរិយារបស់ខ្ញុំជាមួយម៉ាឡៃយើងមាន rule បាទឧទាហរណ៍ដូចជា rule របស់យើងមួយគឺនៅពេលដែលយើងមានបញ្ហាអីជជែកគ្នាបើសិនជាយើងមាន conflict បាទយើងមានចំនួនអីជាមួយគ្នាបាទបើសិនជាពេលយប់អញ្ចឹងយើងត្រូវនិយាយគ្នាបាទនិយាយគ្នាឲ្យចប់សពគ្រប់បានយើងចូលគេបាទចប់សពគ្រប់ឯងយើងនៅបន្តនិយាយរហូតនិយាយតតែ complete បាទដល់ដំណាក់កាលដែលយើងធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានថាអូខេយើងឯកភាពធ្វើចេះបាទអញ្ចឹងយើងបង្កើតជារੂដើម្បីយើង follow តាមបាទវាជាចំណែកមួយដែលធ្វើឲ្យយើងទទួលបាននៅអារម្មណ៍មួយ complete បាទកាលណាយើងអត់ complete យើងនៅអអញ្ចេះគួរតែអញ្ចេះគួរអញ្ចេះគាត់គួរធ្វើអញ្ចេះខ្ញុំគួរធ្វើអញ្ចោអញ្ចឹងយើងអត់ complete យើងនៅខំគ្នាយើងនៅឆ្លោះគ្នាបាទអូខេបាទបាទសុកជាបងអរគុណច្រើនបាទបាទសាវងបងអរគុណច្រើនបាទបាទអ្នកដែលទើបទៅចូលបាទសូមជួយ share ខ្សែវីដេអូនេះផងដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងផ្សេងទៀតគាត់មានឱកាសនៅក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រនៅពេលដែលខ្សែវីដេអូនេះត្រូវបាន upload ចូលទៅក្នុងប្រព័ន្ធ Facebook បាទហើយពិសេសខ្សែវីដេអូនេះនឹងត្រូវបាន upload ចូលទៅក្នុង YouTube ផងដែរបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនយើងជួយ subscribe ចូលទៅ YouTube channel របស់ខ្ញុំតាមពិត YouTube channel របស់ខ្ញុំមាន2បាទទី1គឺខាំពិសិដ្ឋទី2ពិសិដ្ឋខាំបាទប៉ុន្តែយូរទៅខ្ញុំអាចដោតចូលពិសិដ្ឋខាំបាទ
បាទស្រីទូបាទអរគុណច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសង្ខេបឡើងវិញនៅលើ Love Strategy ដែលខ្ញុំបានបែងចែកនៅក្នុងវីដេអូដល់ថ្ងៃនេះបាទទី1គឺដើម្បីឲ្យយើងទទួលបាននៅសេចក្តីស្រឡាញ់យូរបាទយូរឆ្នាំយូរឆ្នាំបាទមិនមើលឆ្នាំទេបាទយូរឆ្នាំយូរឆ្នាំគឺទី1គឺយើងត្រូវតំណាក់តំណងគ្នាប្រកបដោយភាពបើកចំហបាទបើកចំហបេះដូងនៅក្នុងការជជែកគ្នាបាទកុំលាក់កំបាំងកុំនិយាយក្រោយខ្នងបាទកុំបិទបាំងនៅព័ត៌មានកុំកុហកគ្នាយើងត្រូវនិយាយត្រង់ទៅត្រង់មកបាទទី2គឺយើងត្រូវចេះសម្ដែងនូវការគោរពឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកបាទហើយទី3គឺយើងត្រូវមានគេហៅថា quality time បាទនៅពេលនេះខ្ញុំផ្លេចសរសេរពាក្យថា time បាទបាទនៅពេលខ្ញុំផ្លេចសរសេរអញ្ចឹងអត់មានបងប្អូនយើងណាស្រែកប្រាប់ផងបាទបាទមានអ្នកស្រែកប្រាប់ថាអូលោកគ្រូផ្លេចសរសេរ time ហើយបាទខ្ញុំនិយាយថា quality time ប៉ុន្តែខ្ញុំសរសេរតែ quality បាទ quality time ទៅន័យថាយើងមានពេលវេលាប្រកបដោយគុណភាពជាមួយគ្នាបាទយើងនៅជាមួយគ្នាយើងកុំនៅជាមួយគ្នាយើងចុចទូរស័ព្ទបាទយើងនៅជាមួយគ្នាយើងធ្វើឲ្យផ្សេងបាទអត់ល្អទេបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវមានឱកាសនៅក្នុងការផ្ដល់នៅពេលវេលាប្រកបដោយគុណភាពដើម្បីយើងរស់នៅជាមួយគ្នាប្រកបដោយសុភមង្គលហើយទី4គឺ love language បាទយើងត្រូវសិក្សាដៃគូរបស់យើងតើតើគាត់ចូលចិត្តអីគេបាទមនុស្សនឹងគឺជាមនុស្សប្រភេទអីបាទចូលចិត្តឲ្យយើងសរសើរឬក៏ចូលចិត្តឲ្យយើងនិយាយពីអតីតកាលជីវិតរបស់យើងក្តីស្រឡាញ់ដែលយើងជួបគ្នាប្រវត្តិរបស់យើងយ៉ាងម៉េចឬក៏អ្នកខ្លះឲ្យយើងនិយាយអំពីអនាគតកាលបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវសិក្សាពីគាត់បាទហើយបន្តមកទៀត angering បាទ angering ទៅទីនេះគឺរំលឹកនឹកឃើញនៅការចងចាំនៅ memory ល្អៗដែលយើងធ្លាប់មានជាមួយគ្នាដើម្បីឲ្យពួកគាត់បាទដើម្បីឲ្យពួកគាត់ទទួលបានអារម្មណ៍ថាយើងស្រឡាញ់គាត់បាទបុណ្យរត់បាទអូយូពេកបាទនៅម៉ោងម៉ានហ្នឹងនៅនោះបាទបាទនៅយើងនេះម៉ោង9ជាងបាទអញ្ចឹងយូពេកនៅស្រុកខ្មែរឬក៏នៅស្រុកក្រៅបាទអញ្ចឹងបើសិនជាណារត់ថាយូពេកអាចមើលនៅពេលខ្សែវីដេអូនេះត្រូវបានអាប់ឡូតបាទបងប្អូនម្នាក់ៗយើងមានកិច្ចការរៀងខ្លួនហើយពិសេសខ្ញុំរ៉ាន business អញ្ចឹងខ្ញុំចំណាយពេលវេលានៅក្នុងការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មបំរើអតិថិជនផ្សេងទៀតហើយនេះគឺជាទឹកចិត្តមួយដែលខ្ញុំផ្ដល់ជូននៅពេលយប់បាទហើយពេលវេលាដែលសមស្របសម្រាប់ខ្ញុំគឺម៉ោង9បាទពេលខ្លះខ្ញុំទៅប្រជុំឬក៏ទៅកម្មវិធីទៅអីអញ្ចឹងខ្ញុំត្រឡប់មកវិញបាទចេញសុំគេចេញមុនមកម៉ោង7ជាងម៉ោង8បាទមកដល់នេះរូតរះបាទបញ្ញាបញ្ញាប់បាទរៀបចំកម្មវិធីlive បាទអូនៅកូរ៉េបាទអញ្ចឹងរត់អាចមើលនៅពេលដែលខ្សែវីដេអូនេះអាប់ឡូតក៏បានដែរអត់អីទេបាទព័ត៌មានដូចគ្នាបាទហើយខ្ញុំមិននៅពេលដែលអាប់ឡូតហើយខ្ញុំដូរពេកទេបាទខ្ញុំនៅតែពិសិដ្ឋដដែលបាទហើយចំណុចទី6គឺ dream and goals មានន័យថាស្វាមីភរិយាគូរួមនៅជាមួយគ្នាយើងត្រូវមាន goal យើងត្រូវមាន dream room គ្នាបាទហើយបន្តមកទៀតគឺយើងត្រូវសិក្សារៀនសូត្រជាមួយគ្នាបាទកុំឲ្យយើងនិយាយភាសាដាច់ដឡៃគ្នាហើយចុងក្រោយគឺយើងត្រូវមាន rule យើងត្រូវមាន code of conduct ឬក៏ code of honor បាទសម្រាប់ខ្ញុំជាមួយនឹងភរិយារបស់ខ្ញុំយើងស៊ីជម្រៅមែនទែនរហូតដល់យើងមានបាទយើងមាន financial policy របស់យើងបាទយើងមាន financial policy បាទបាទសម្រាប់ពួកយើងយើងមាន financial policy បាទអញ្ចឹងយើង set up តាំងពីឆ្នាំដូចថាជា2ឆ្នាំ3ឆ្នាំហើយបាទ3ចូល3ឆ្នាំហើយ financial policy របស់យើងតាប៉ុតមុនហ្នឹងយើងមានជា rule បាទតែតើផ្នែក finance តែឥឡូវយើង set up ទៅជា policy ហើយឥឡូវនៅពេលដែលយើង follow តាមយើងឃើញថាយើងទទួលបាននៅផ្លែផ្កាច្រើនបាទជាលទ្ធផលយើងទទួលបាននៅភាពរីកចម្រើនទាំងនៅក្នុង business ទាំងនៅក្នុង investment បាទទាំងនៅក្នុងលក្ខណៈ joint venture យើងចាប់ដើម grow
hay dương mơ khơi ở các chị trai và to bây giờ miền nơi financial policy và family bảo dương hay công hôn có dương chập đàm điệp trầm ở bàn tới chia cái hàng thật BOS và BOS nó cứ Business Operating System và bạn chẳng chui bán trải và ok chẳng ở con trọng sản phẩm cả tạm đán khởi thà ngày nay miền bóng bóng dương chỗ rộp tù sản phẩm trải và bên nick nhập đăng thà bóng bóng dương chỗ chất ấy kì và nhập đăng thà dương chỗ chất ấy và cứ dương chỗ chất sắc xa một phí sức đây sổ lành và phí xe phí xe bóng bóng dương bóng bóng đăng lưu và chỗ chất mềm tên và chẳng nhập đăng điệp trong topic chỉ tu tới ở đây để nhóm pro chún và mà đi dạp bên ý để bên để nhóm pro này ca bổng vất khởi tha nẹ đài có tự tu ban ca bổng vất mình tha business mình tha ấy tu bây giờ này có con chạp bảo rộng hay nhóm pro chún là love strategy hay miền rừng chỉ trao tiền đài bê khá được nhóm dây chắc là bê để dừng dây ta bài video live ta bài bài gọt cổ cổ này dừng chạp bài trừng thua ca chuyện trên tôn mục này dương phương ca ăn một vót nó sẽ cao một phía mà chúng nó nằm bệnh bằng hai ở dương thật ta dương dương ta ăn một vót nó chú vất bài này bà nó bên ít nhóm bài chai chi chấm này đần bà chân xâm rạp nó bên ít xâm rạp áo lỗ xây bóng bôn dương đài trang miên ở các nông ca chú nhóm bà dương là miên cảm thi chi bằng to bà thầy cảm thi mùi đài nhóm lực chất ai bóng bôn dương chỗ cứ lực thay thì đọc bấy CashFlow Club Cambodia bà thay thì đọc bấy đồng bấy như những cảm thi CashFlow Club Cambodia và lấy thứ ngày thì đọc rằng bảy và đồng bấy CashFlow Club và dường miền CashFlow và CashFlow hay bắt đầu mà tiết từ ngày thì một phây của mối khai match và dương miên bà YouTube phản ổ bà chẳng là ai click mơ link lên thẳng crowd tới đồng bày đăng phô mê mặt tháng hay xin đáp Mastery 2.0 đôi chọn bình hay hay YouTube phản ổ có miên bóng bóng dương chạp ở rộng tràn cho chúng mô bà tỏ bà tràn chẳng là bên đi bà khởi anh ta cảm thi bọc nhóc miên bà chia bà dịp hiếp tràn bà bì bà bê tờ bà bê bà bà xa vông bà áo con tràn ở chế tu tới cứ ngày chán, ngày kia, ngày bốt bà hay là hồi đó ngày bỏ hoa à nà con tên ngày sốc nhóm ọt bàn phơ thế đại xa Mastery 2.0 group 2 nhóm ọt phơ là ngày ngày sốc hay à nà con tên ngày bỏ hoa có ọt bàn đá hay ngày sau nhóm Mastery 2.0 phần liên màu bồ môi là hồi đó màu bồng bầy bồng bồn giúp bà chắc nhóm số mà chia sẻ nhóm bạn ai phở bàn thế chẳng thằng hà tất nhóm miên krom nè thừa chiều cam của đội dịp bom bồn dương là xa rõm rinh mà krom đại khi nhóm bụng tại phở ca bổng vất mong buồn tới bàn chân nợ bê ní ở vậy để nhóm ai phở bàn cứ nhóm ai phở bàn thằng ai bà thằng ai chán bà màn đế bà chút bà vẫn hay nâng ai thả đọc Thursday Thursday nhóm bạn hiện tầm nề thế chẳng là phê bài cho bác bảo mạng thằng ai nhóm ai có đọc chung nâng xài video live bán thì rõ mà bảo muộn bạn và thằng ai chăn kia bột lên bảo hoa hay là phê bài cho bác môn khai môn sắp đà tìm mùi khai bấy và Friday có nhóm ai bàn đấy ngày sốc tại thay được on đi bài xa ta ở vậy được nhóm phơi đi cứ phơi để smart chân và chân như anh bên cho con trai dùng mùi kia nhóm không mít mà rồi phía rồi thả nhóm đừng phơi lớn lên để thằng ngày nào mùi để nhóm miền tây và ly cách ca dùng mùi để cầm đồ xa đi có cách ca chạm bánh chân nhóm xong mà chia sẻ nhóm đừng skip và từ ngày đầu to và đời xa cho nam phi bọn đọc bẩn bí ăn tập hiệp ca nghe bọc nhóm cư tì mũi và nhóm áo tìm lại nhóm lẹp bọc bê lên chú vật bọc nhóm cư đẩm bây áp hiệu vọt nợp này
selenian tae tong chmuoy ning ke hai tha spiritual ba god ba khnyom conversation chmuoy ning god ba mai tha doy sa khnyom chea put sasnak yang chum phu samathi khnyom saksa ampi tae tong chmuoy ning kun damlai chivit ba me ke prathor damai khnyom khlai chea mnuh dae pou peing tae dae kote mandit pou peing tae dae chumnae dang pou peing tae dae panya nyien dae chuoy mnuh hai ban chraen hai atthep ti 2 keu khnyom pdal tae leu krom kruosa ba chang ba san che mien ka ngie kaich ka cham bach tae tong muoy ka ngie hai muoy krom kruosa keu khnyom pdal tamlai ao krom kruosa hai ti 3 keu khnyom pdal tamlai tae leu ka ngie ba chang ba san che ngai na muoy khnyom mien kaich ka ban toan chmuoy nang krom kruosa ai rue ko kaich ka ban toan chmuoy nang tanea tanong chmuoy nang krom ka ngie chang khnyom aich skip ba chăng sôm chia sẻ bằng tay khi commit ba đợi cái đây sẽ like đợi cái đây có rob đợi cái đây rob an chụp buồn bỏ bỏ nhớ khi nhôm commit khi nhôm đại nhà chết này trong ca lên trong cam thì facebook live thì màu buồn tới và màu buồn nơi ngày trăng kia buồn bỏ hoa hay sọc hay khi nhôm phớ hay được bên nam mũi đài bên bên đó bọc khi nhôm trời block đại sao được bên ấy miền bỏ bỏ nhớ nơi sọc cái còn cầm bông tại ao khi ông điểm trong cầm thì coaching tam online bàn chân phải chỉ chịu tụt tới cứ mong buồn đằng ai ba mong bảy mong buồn chân nửa bên nút phải chỉ học cách nâng cao phơ live ba cách để tay từ chân mà tất ai bị đo bảy đo đi còn một đo thì ta làm tập hiện được khi ông ai phơ bàn tại sao học vậy là dùng khám cứ khi ông chọn bàn nét đại commit ba hay dùng lực nhưng ông con trai mệt tên bạn ông con ông con ông bị bay đông đại bom ôn dương thu bay ập người bà khom prang thưa ca nghe bà hay nơi bầm to ca đáp bà nhóm ông con trai ông con trai chẳng đi cứ chia vay mua đại chúng rồi lực chặt được nhóm prang prai những con ca đào nơi chúng này đang bắt đầu to bắt đầu bom ôn dương bà chẳng nhóm cứ tha dương thưa cam thì chúng mua kia giờ về hà sập pi là ti hấy bạn chỉ về liền mua được xong shop đại là luôn xây bóng phổ nhưng có bây giờ tụi bạn được cao xem lại là scope score hay bị xe do love strategy để khi bạn bài chạy giữa tập para para đang bay ao chiều vứt xóa mây phe dìa và miền phep lọ và xa miền phep shop lá và hay ngày sai khi nhóm đang miền cam thì nơi sân thao kì soka hotel đại khi nhóm đang thua chiều việc mình chỉ mua được bóng phổ nhưng xây tiết và room tiền bóng phổ mau bị và cùng thông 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 xem xét tiếp rồi tăng lục bạch bồ lan mà pi kháng vai sài group và lục chi sẽ làm mà pi kháng sờ bay mà pi kháng domino pizza nó sọc mai bao nhiêu chẳng ngày sai khi ông nâng châu rùm nâng cao cả thôi chỉ việc mình nâng cao cảm thì mua nơi sân thà kia sọc hào thể nơi phần này trải hàng ca và chẳng ao con trăn sập cả châu rùm tosana được bên đi và chun po đào lục sài bao ôn dương chụp tay sực đây sọc sực đây chụp ra kinh sơn vân lõ và tụi tôi bán là rong sắp là live your life as a mastery not a misery. Nhưng bạn cảm xúc xong ở con trang xong chuẩn bị liền.